Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшараҿы». Хәлыбзиақәа. Уажәы иааркьаҿны уаха ҳаззадгыло. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа Гагреи Гәдоуҭеи рраионқәа рҿы аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны ишьақәыргылоу обиектқәа гәеиҭеит. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба дидикылеит Аҟәа иҟоу Урыстәылатәи амобилтә госпиталь аиҳабы Абдулмеџьид Магомедов. Дара амобилтә госпиталь хәшәылеи акислородеи рыла ишеиқәшәатәы иалацәажәеит. Гәдоуҭа араион ахадараҿы имҩаԥган аизара. Уаҟа иалацәажәеит аҵыхәтәантәи аамҭазы араион аҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа еиҳагьы ишыуадаҩхаз атәы. Ҳазҭоу амзазы Амилаҭтә галереиа ахыбраҿы акыр шықәса раахыс ақалақь ауааԥсыра ззыԥшыз ацәыргақәҵа еиҿкаан. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа Гагреи Гәдоуҭеи рраионқәа рҿы аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны ишьақәыргылоу обиектқәа ргәаҭара мҩаԥигеит. Раԥхьа атәыла ахада Бзыԥтәи афымца еихшарҭа даҭааит. Акапиталтә ргыларазы аусбарҭа аиҳабы Ҭемыр Агрба иажәақәа рыла, уи аиҭашьақәыргыларазы иазоужьын 543 миллион мааҭ. Урҭ рахьтә иахьазы иныхуп 225 миллион мааҭ. Афымца еихшарҭа иаҭаху амыругақәа рахәара 440 миллион мааҭ аҭаххоит. Уажәазы араҟа атрансформатор ҿыц ықәдыргылахьеит. Аԥҵарамза нҵәаанӡа даҽакгьы ақәыргылара азгәаҭоуп. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа зегьы анхыркәшахалак ашьҭахь, афымцатә станциа иаиуа ақәыӷәӷәара 250 мегаватт рҟынӡа инаӡоит. Иахьазы уи иаиуа ақәыӷәӷәара 80-90 мегаватт ыҟоуп. Афымца еихшарҭа акапиталтә ремонт ахыркәшара азгәаҭоуп ҳазҭало 2022-тәи ашықәс нҵәаанӡа. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа убасгьы еиликаауан афымца цәаҳәа хада Ԥсоу аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Амш цәгьақәа раан ашьаҟақәа ааха роуеит. Уажәазы ишьақәыргылоуп ашьаҟа ҿыцқәа хәба. Афымца цәаҳәа аҽгәара аиԥҟьарақәа раан ари ацәаҳәа иалнаршоит Урыстәылантәи Аԥсныҟа афымца лашара аиура. Афымца иадҳәалоу обиектқәа роуп, уаҵәҟьа аусурақәа цоит, аиҭашьақәыргылара иаҿуп Бзыԥ, егьирахь аподстанциа ҳахьаҟаз Гачреиԥш ҳәа иахьашьҭоу, уаҵәҟьа ҳаԥхьаҟа агәаанагара ҳамоуп еиҿаҳкаарц ҳазлацәажәоз атехнопарк, убрахь ииаҳгарц ҳҭахуп ауаа, абри акриптовалиута амайнинг иаҿу, уигьы даара ихадоу зҵаароуп ҳәа исыԥхьаӡоит, избан акәзар, уи иалахәу ауаа рацәоуп, уи ахарџьқәагь рыман, егьин, уи еилкаауп, убри аамышьҭахь ари ақәыӷәӷәара иамоу, ахьанҭара иамоу аенергосистема, урҭ иҟарҵо аус иаԥырхагоуп, убри аҟынтәи убрахь иаҳгарц ҳәа. Ихадаҳкылараны иҟоу ақәҵарақәа даара ҵакы змоу усқәоуп. Убри агха ҳмыхьырц, сансахәаԥшит, избеит. Ҩымш-хымш ҳазхәыцуеит иҟаҵатәу, нас иҳадаҳкылоит еиқәнаго аԥҟарақәа. Аӡымҩангага обиектқәа срыхәаԥшит, сара аҵара исымоу, аргылараҩ ҵарагьы сымоуп, синженеруп, сахьахәаԥшыз ала, нас уи сааҭбжак ала зегь узгәаҭаӡом, аха иахьынӡазбаз хар амаӡамкәа аус руеит, зус здыруа ауаа роуп, усоуп макьана ишаабо, ихадоу зҵаароуп, избан акәзар, шәыҭӡык рҟынӡа Гагра абри иҟарҵо аус нарыгӡар, шәыҭӡык рҟынӡа аӡы рауеит, ишақәнаго ала. Гәдоуҭагьы иҟарҵо аусқәа жәбеит, уи аканализациа ҳәа зышьҭоу ауп, уи азҵаара ҳаԥхьаҟа иҵегьы аҽарӷәӷәоит. Еиԥҟьарак ҟаҵамкәа иӡбо зҵаара ыҟаӡам адунеи аҿы. Зегьы ахылаԥшра аҭахуп, зегьы аҭахуп арҽеира, избан акәзар, иахьа ма уаҵәы, ма уаҵәы ашьҭахь ицәырҵуеит апроблемақәа ҳазқәымгәыӷуа. Ҳара абри акоммуналтә аҭагылазаашьа асфера иадҳәалоу апроблемақәа даара ирацәоуп, избан акәзар, иханы иҟоуп зегьы. Уи даара ахә дууп, убри зегьы ҳара макьана уи залшара ҳамаӡам, аурыс ҳәынҭқар ҳиқәгәыӷуеит, ҳацхраароуп, ҳгәыӷуеит, ҳацхраауеит ҳәа убри ҳхы иархәаны аҟаҵара ҳаҿуп. Раион цыԥхьаӡа, обиект цыԥхьаӡа. Аобиектқәа усҟан ирацәаӡам, шаҟа иаҳҭаху, миллиардк 350 миллион шықәсык, уи обиектқәа шаҟа ҟалари, 25, 30 ракәхап Аԥсны, Гал араион иаҳҳәап, цыракгьы ыҟаӡам обиект. Абри ахышықәса ирыдыркылаз аинвестпрограмма мааҭкгьы Гал араион иазышьҭӡам. Гал араионгьы апроблемақәа амоуп, егьырҭ апроблемақәа шыҟоу еиԥш, егьырҭ араионқәа рҿы. Убри аҟынтә, абри ҩымчыбжьа рыҩныҵҟала абарҭ обиектқәа зегьы срылсны срыхәаԥшуеит. Нас ишысҳәаз еиԥш, аштаб ҟалоит иахылаԥшуа аинвестпрограмма шынагӡахо. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа Гагреи Гәдоуҭеи рраионқәа рҿы инвестпрограмма ҳәаақәа ирҭагӡаны ишьақәыргылоу аобиектқәа ргәаҭара аҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит уаҵәтәи ҳапрограммаҿы. Иара убас атәыла ахада Аслан Бжьаниа афымца еихшарҭа Гьычрыԥшь даҭааит. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган иазгәалҭеит, ари афымца еихшарҭа акриптовалиутатә ԥара рҳаразы атехнопарк ашьақәыргыларазы иаҭахуп азааигәара даҽа фымца еихшарҭак аргылара. Урыстәылатәи Афедерациа анапхгара рышҟа иҟашәҵаз аҳәарала, Аԥсныҟа иааит аспециалистцәа. Дара иҭырҵаауан афымцатә мыругақәа рышьақәыргылараан атехникатә лшарақәас иҟоу, иагьалыркааит афымца еихшарҭа Гьычрыԥшь, лҳәеит Кристина Озган. Шьамтәылатәи аруаа зҭаз автобус жьҭаарамза 20 рзы Дамаск атәыла ахада иусбарҭа иазааигәаны ишьҭаҵаз аминақәа ҩба ирхыԥжәеит. Уи ахҭыс ҟалеит ауаа рацәа ахьыҟаз апроспект Абураман. Аԥжәара ҟалеит ԥшьыжьымҭан атәыла ауааԥсыра аусура ианцоз аамҭазы. Атҟәацра иахҟьаны 14-ҩык ауаа ҭахеит. Иҟоу адыррақәа рыла, аԥсҭбарақәа еиҳахар алшоит, атеррористцәа ахԥатәи абомба аԥжәара рылшазҭгьы, уи аҭыԥ аҿы амина аԥшааҩцәа аҵхра рылшеит. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа иҟалаз ахҭыс инамаданы Шьамтәылатәи Арабтә Республика ахада Башар Асад адышшыларатә шәҟәы иахь идәықәиҵеит. Уаҟа иазгәаҭоуп Аԥсны Шьамтәыла иҟалаз арыцҳара ауаажәларра гәалсрала ишрыдыркылаз иагьшақәыӡбо. Аҳәара ҟасҵоит иҭахаз рҭаацәа ҳашрыдышшыло ҳазрашәҳәарц, аахаз ауз иаарласны агәабзиара роурц рзеиӷьасшьоит ҳәа азгәаҭоуп ашәҟәаҿы. Ҳтәылаҿы ачымазара аҿкы инамаданы аҭагылазаашьа шыуадаҩыц иаанхоит. Аҵыхәтәантәи адыррақәа рыла, уахыки-ҽнаки рыла ачымазара змоу рхыԥхьаӡара 226-ҩык алкаан. Убри аан агәаҭарақәа ирхыжьын 836-ҩык. Иахьазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоуп 85-ҩык. 39-ҩык рҭагылазаашьа уадаҩуп. Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы ишьҭоуп 44-ҩык, зеижәҩык рҭагылазаашьа уадаҩуп. Очамчыратәи ахәышәтәырҭаҿы ишьҭоуп 18-ҩык, Гагратәи араион хәышәтәырҭаҿы 26-ҩык, хәҩык рҭагылазаашьа уадаҩуп. Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭаҿы ишьҭоуп 14-ҩык. Аҟәа игылоу Урыстәылатәи арратә госпиталь аҟны ишьҭоуп 93-ҩык, 12-ҩык рҭагылазаашьа уадаҩуп. Аҭагылазаашьа акыр иуадаҩуп Урыстәылагьы. Уаҟа ачымазара здырбало рхыԥхьаӡара аҵыхәтәантәи аамҭазы еиҳагьы иацлеит. Убри иахҟьаны, жьҭаара 30 инаркны абҵара 7-нӡа ҭагалантәи аԥсшьара мшқәа ирыцҵахар алшоит. Убри аан иазгәаҭоуп афатә ҭирҭақәеи аԥҭекақәеи рыда зегьы аркхар шалшо. Аоперативтә штаб ҳуааԥсыра рахь даҽазныкгьы ааԥхьара ҟанаҵоит, иахәҭоу амедицинатә ԥҟаррақәа ирықәныҟәаларц, асабрадақәа ныҟәыргаларц. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба дидикылеит Аҟәа иҟоу Урыстәылатәи амобилтә госпиталь аиҳабы Абдулмеџьид Магомедов. Дара амобилтә госпиталь хәшәылеи акислородеи рыла ишеиқәшәо атәы иалацәажәеит. Иахьа амобилтә госпиталь аиҳабы аиԥыларахь даасыԥхьеит русураҿы иҟоу ауадаҩрақәеи ирыгу-ирыбзоу аилкааразы. Ус акрыҟазар, хымԥада иӡбатәуп, иҳәеит агәабзиарахьчара аминистр. Урыстәылатәи амобилтә госпиталь аиҳабы дазааҭгылеит иахьатәи аамҭазы апроблема ҳәа акгьы шыҟам. Инаҵшьны иазгәасҭар сҭахуп, акислород аиуразы аусура даара ишеиҿкаау. Мышкы акәым, минуҭкгьы кислородда инымхац ҳчымазаҩцәа, иҳәеит иара. Убасгьы иҟоу аепидемиологиатә ҭагылазаашьа инамаданы амобилтә госпиталь аҟны 20-ҩык рҭыԥ иацырҵеит. Иаҭаххозар, иҵегьы иацырҵартә аҭагылазаашьа рымоуп. Абдулмеџьид Магомедов иҳәеит, ауадаҩрақәа ҳәа акгьы шыҟам, имаҷу џьара проблемак цәырҵыргьы, уи иаразнакала ишрыӡбо. Дазааҭгылеит агәабзиарахьчара аминистрреи дареи аимадара шрыбжьо. Аиԥылараҿы убасгьы даҽазнык ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟарҵеит, ауаа рацәа ахьыҟоу аҭыԥқәа рахь имнеиларц рхы рыхьчарц. Агәабзиарахьчара аминистр амобилтә госпиталь аиҳабы Абдулмеџьид Магомедов иҭабуп ҳәа иеиҳәеит дара иҟарҵо ацхырааразы. Помню прошлый год, максимально у нас в сутки уходили 110, максимально 115 баллонов. В этом году в сутки уходят 260, 280 баллонов за сутки, 40-литровые. Вот мы уже третий месяц работаем в Республике Абхазия. Не только там в течение дня, даже в течение одного часа не было, чтобы у нас кислорода не было. Вот мы в трёх направлениях кислород получаем. Ну, получаем как? Если на одном объекте кислород на исходе, мы переключаемся на второй. Резерв всегда есть. Поэтому в этом плане никогда не было проблем. Вот я знаю, мы с вами разговаривали периодически по кислородным там вопросам. Ваши машины едут на кислородную станцию в сутки практически 4-5 раз бывает, когда они ротируют пустые баллоны. Даже восемь раз. 8-10 раз в сутки машина грузится, выезжает. К приезду пустыми баллонами уже стоят полные. Пустые выгружают, полные загружают. Это в течение 20 минут они подвозят. То есть по кислороду проблем нет? Никаких проблем нет. Так, мы владеем информацией о том, что российский мобильный госпиталь при необходимости будет расширен на 34 койки. Вот по этому формату как вы, как готовы? Я могу вот сказать, что дополнительные койки, почему мы добавляем, расшифровывать не нужно. Поток больных идёт, но к этому мы чуть позже вернёмся. Я могу сказать, что я получил установку, что на 20 коек общей палаты мы уже развернули дополнительно. И планируем ещё пять реанимационных палат развернуть. Что касается питания, медицинского обеспечения, вообще тех условий, где проживают наши коллеги российские, может, какие-то есть сложности для того, чтобы руководство страны знало об этом? Эдуард Валерьянович, я, честно говоря, вот такие условия, как развернуты именно в том месте, где работаем, я не видел. Почему? Потому что нет никакого срыва. В плане питания, вот трёхразовое питание в разовой посуде приносят, что первое блюдо, что второе, что третье, своевременно, в горячем виде. Больные, вот, мне лично на обходах говорят огромное спасибо, то, что вот так своевременно, как положено, обеспечивают питанием. И плюс вода организована. Любое время стоит у нас водовозка, которой набираем воду в день два раза, с утра до обеда и с обеда до вечера. То есть больные в плане питания получают всё. В плане размещения в каждом номере имеется санузел, душевые кабины, отопление, ну, то есть, которое через обогреватели и через сплит-систему. То есть в плане обеспечения, в плане размещения больных вообще никаких проблем не испытывает. А в плане размещения наших коллег-врачей и обслуживающего медперсонала в этом формате? Обслуживающий персонал, частично врачи, медсёстры, женщины находятся именно в том месте, в ковидном центре они размещены. А остальной личный состав, который на обеспечении, находится от нас 300 метров наверху, где у нас дача, где тоже всё организовано. Также имеются душевые кабины, обеспечено теплом, водой бесперебойно. Какие есть сложности для того, чтобы Минздрав мог своевременно и оперативно реагировать? Если какие-то есть вопросы, мы готовы обсудить. Я могу сказать, что у нас вот по сегодняшний день никаких проблем нет. Вопросы мелкие, которые возникают, тут же реагируют, молниеносная реакция. Вот в плане обеспечения медикаментами тоже вот Ахра Иванович, он постоянно на связи, круглые сутки. В любое время бывает, что я лично сам выхожу на него, когда экстренно нам что-то необходимо. Гәдоуҭа араион ахадараҿы имҩаԥган аизара. Уаҟа иалацәажәеит аҵыхәтәантәи аамҭазы араион аҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа шыуадаҩхаз атәы. Араион ахада Баграт Боџьгәа ақыҭақәа рхадацәа иреиҳәеит ауаа рацәа злахәу аусқәа рымҩаԥгара иахьынӡауа иааныркыларц, уи хылаԥшра арҭарц. Аиԥылара иалахәын ҳҭыхратә гәыԥ. Араион ақыҭақәа зегьы рхадацәа злахәыз аизара аҟны иқәгылоз азҵаарақәа шмаҷмызгьы, ихадаз акы акәын, уи иахьа адунеи зегьы аҟны еиԥш уаҩы иаагәеиҭаратә иуадаҩхаз ачымазара ҿкы иахҟьаны ишьақәгылаз аҭагылазаашьа ауп. Аизара аазыртыз араион ахада Баграт Боџьгәа иҳәеит Гәдоуҭатәи ахәшәтәырҭа ашҟа абри ачымазара зыхьны инаргоз рхыԥхьаӡара ишацлаз. Анаҩс еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит Гәдоуҭа араион асанитартә ҳақьым хада Инга Ҷанба. Лара илҳәеит, абри ачымазара иахҟьаны 400-ҩык инареиҳаны рыԥсҭазаара ишалҵхьоугьы, макьана ҳауаажәлар уи аҽацәыхьчараз иахәҭоу ашьаҿақәа рыҟаҵара ишахымыццакуа. Рыцҳарас иҟалаз, аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзы ирацәахеит ауаа рацәа злахәу ачарақәа, иара убас аиныхрақәа, аԥсхәрақәа. Уи ҟамларц азы ақыҭақәа рхадацәеи адепутатцәеи иааидкыланы активи аусура ду мҩаԥыргароуп. Уажәы ҳазҭагылоу аамҭа иаҳагьы иӷәӷәахеит. Убас иҟалеит, абри ахәыҷқәа иаҳа ичмазаҩхо иалагеит. Убри ирҳәон, ҵыԥх аԥхынагьы ахәыҷқәа рышҟагьы ииасуеит, уи ахәыҷқәагьы ирзырнаџьуеит, ачымазара ашьҭахьгьы уигьы ирзырнаџьуеит, осложнениақәагьы ҳәа уи рҳәалон, аха нас ҳарҭ аҳақьымцәа уи ҳхаҿы иаҳгеит, аканырҳәалагьы урҭ зҳәоз атәым ҳәынҭқар ҳақьымцәа ракәын, урҭ ианырҳәа, нас уи акы иҵаны, иҵааны, иԥшааны, изкылԥшны ирҳәон. Аха абри аҟара абас ианыҟала, сара сықәгыларцәа рҿы абри уареи сареи ҳанеиҿцәажәозгьы, убри маҷымкәа исҳәахьан, что исҳәахьан, абри аҟара ачымазара иалоу, абри ахәыҷқәа рышҟагьы ииасуеит, рҽырӷәӷәоит. Асанитартә ҳақьым хада ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟалҵеит, зда ԥсыхәа ыҟам ашәага закәақәа ирықәныҟәарц, иҟоу аҭагылазаашьа ҳасаб азуны. Абри аҿкы чымазара аҳәынҭқарра абри ишьақәгылеижьҭеи аҳәынҭқарқәа, абри ачымазарақәа ҟалахьеит, испанка ҟалахьеит, чума ҟалахьеит, сибирская язва ҟалахьеит, абри зегьы аанкылашьа амаӡам, иара изыхәҭоу узныҟәароуп абри аҿкы чымазара. Изыхәҭоу збакәу? Ҳазҿу абарҭ, анцәабзиара ҟалааит, ачарақәа ҟалааит, аира ҟалааит, ҳа ҳаиҿыҵроуп, ҳа ҳазлабатәу ала аиҿыҵра ҳамазароуп. Уаха убри иахьатәи аамҭазы иԥшуа сшәыҳәоит. Ажәлар реиқәыргара, даже схәыҷгьы игылоит убри анысҳәо, шәаангылароуп, шәаангылароуп. Аҭаца даагарагьы уигьы ҟалааит, уигьы ыҟазароуп, уи зегьы еицызароуп, аха иаармаҷны ҭаҳцәашәала. Имнеир иҟамло ишәықәгәырӷьо, иахьа еиҵыхны ачарақәа рура, аԥсхәрақәа рура, аԥсарақәа рҿы уи иаҳҳәахьеит, абра заҟантәи еизганы, ҳраион ахадарагьы маҷымкәа иаҳҳәахьоума, изыҟашәҵаша абри изаанкылатәу ҳаҿуп, иахьа иҭарагьы шәасҳәар сҭахуп, сшәыҳәоит. Убри зегьы аанкылатәуп. Иаанымкылар, ҳԥеиԥшра цәгьалаҵәҟьа ицәгьахоит. Аизараҟны ирылацәажәон иара убас араион афымцанхамҩа аҭагылазаашьеи ауааԥсыра ироуа алашара ахәахшәаара рызҵаарақәа. Иазгәаҭатәуп, мышқәак раԥхьа Гәдоуҭатәи араионтә газеҭ Бзыԥ аҭыҵра иалагеижьҭеи 90 шықәса шҵыз. Убри инамадан араион ахада Баграт Боџьгәеи араионтә еизара ахантәаҩы Валери Малиеи аредакциа аколлектив Гәдоуҭа иқәынхо рыхьӡала ирыдныҳәалеит. Арҿиаратә қәҿиарақәагьы зеиӷьаршьеит. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы жьҭаара амза 19 рзы имҩаԥган авидеоконференциа. Уи иалахәын Никарагуа Ареспублика ахаҭарнакцәа. Абри атәы аанацҳауеит адәныҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Авидеоконференциа хықәкыс иаман аминистррақәа реимадареи 2022 шықәсазтәи аплан алацәажәареи. Адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақәыҩба инаҵшьны иазгәеиҭеит Аԥсни Никарагуеи реимадара бзианы ишымҩаԥысуа. Атуризм аминистр Ҭемураз Хышба Москва имҩаԥигеит абизнес-уаажәларра рхаҭарнакцәа злахәыз аиԥылара. Уи хықәкыс иаман ҳтәыла атуризм ахырхарҭала аинвестициақәа радыԥхьалара. Ҭемураз Хышба иажәақәа рыла, ҳазҭоу ашықәсазы Аԥсныҟа аԥсшьара иааз рхыԥхьаӡара акыр ирацәан. Аԥхынтәи асезон иалагӡаны 1 500 000-ҩык атуристцәа ҳтәыла иаҭааит. Уи аганахьала аусурақәа ирыцҵахоит, иҳәеит атуризм аминистр Ҭемураз Хышба. Москва иҟазаара иалагӡаны диԥылеит акомпаниа «Пегас Турист» апрезидент Рамазан Акпынар. Цәыббрамза инаркны Аԥсны аҳәаа иахыргеит аҭиразы 250 тонна инацны ацитрустә шәырқәа. Абри атәы аанацҳауеит аҳазалхратә еилак апресс-маҵзура. Иҳаҩсыз ашықәс азы уажәааны аҳәаа иахыргахьан 245 тонна, 2019 шықәса рзы 20 тонна. Аминистрцәа реилазаара 2021 шықәсазы ацитрустә шәырқәа рыхәԥса шьақәнаргылеит. Ақыҭанхамҩа аминистр ихаҭыԥуаҩ Артуш Сарибикьан иажәақәа рыла, кьылак амандарини апельсини рзы 21 мааҭ еиҳамзароуп, алимон 20 мааҭ еиҵамкәа. Ҳазҭоу амзазы Амилаҭтә галереиа ахыбраҿы акыр шықәса раахыс ақалақь ауааԥсыра ззыԥшыз ацәыргақәҵа еиҿкаан. 20 шықәса иназынаԥшуа ари ахыбра Амилаҭтә галереиа иаҭоуп. Аха рыцҳарас иҟалаз иахьа уажәраанӡагьы уи еиҭашьақәыргылам. Мзыз хадас иҟазгьы афинанстә зҵаарақәа ракәын. Уи наҷыдангьы ицәырҵит даҽа проблемақәакгьы. Иарбану еилылкаарц лҽазылшәеит ҳкорреспондент Лаура Қаԥшьԥҳа. Уи анҵамҭа шәыдаагалоит аԥсуа ҭыжьымҭа ашьҭахь. Ихыркәшоуп Аҟәа ҩымш ицоз иналукааша археолог, акавказҭҵааҩы, аҭоурыхтә ҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, еицырдыруа аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усзуҩ Иури Николаи-иԥа Воронов диижьҭеи 80 шықәса аҵара аҵра иазкыз жәларбжьаратәи аҵарадырратә конференциа. Ҵабалтәи акультура иатәу аԥсыжра, Кавказ иахьаҵанакуа ахаҳәтәи аџьазтәи ашәышықәсақәа ркультурақәа реимадара, Кавказ мраҭашәаратәи адольментә акультура иахәҭакны ала ахаҿра аарԥшра уҳәа ирацәоуп иқәгылоз ражәахәқәа зызкыз. Ицырдыруа аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усзуҩ Иури Воронов игәалашәара иазку аконференциа ҳҵарадырра ианаҭо рацәоуп. Иара имҩаԥигахьаз аҭҵаарадырратә усурақәа шырацәоугьы, иахьа уажәраанӡа иаанханы иҟоуп дызҿыз ахырхарҭақәа рыла иҭуҵааша атемақәа. Аконференциа иалахәу зегьы Иури Николаев иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи акәӡам иҭырҵаауеит, иара инапы иану, иҭиҵаауа алшара инаҭоит дықәгыланы ажәлар дырбара, рырҳара, ашьақәырӷәӷәара, ииԥшааз, аимак-аиҿак ахылҿиаара алшоит. Иаҳҳәап, ҳа ҳзын шықәсык, ҩышықәса рацәоуп ҳәа ҳҳәоит, аха археологцәа рҟын шәышықәса акәым, инеиҳаны иарбоу, культурала иарбоу аҳәаақәа инаскьар ҟалоит, иааскьар ҟалоит. Убри азыҳәа дара археологцәа рыбжьара ирԥшаауа, иаҳҳәап, ҳаԥшьаԥҽыха хәыҷык иану адырга, убри иҳәаақәнаҵоит, убри иаанарԥшуеит, аҿахәыҳәаратәы иҟалоит. Акрызмоу, акрызхыҵуа, акыр уазҳәо аҭоурых ҵаула змоу, уи амҩа иақәызҵо, ажәытәтәи аҭоурых ахьазырԥшуа аԥышәа змоу археолог иоуп. Аконференциа аматериалқәа еидкыланы иҭҳажьуеит, Воронов изку, иара ихаҭа иаԥиҵахьаз иҭымҵыз ҭҳажьуеит, аха ахықәкы шьҭаҳхуеит. Еиҳа-еиҳа иҭҵаам, напы злаганы, аха иҭҵаам, мамзаргьы знапы адмаркыцыз, урҭгьы рызхьаԥшра. Аԥсуа наукатә ҭҵаарадырраҿы иналукааша аҭыԥ аанызкыло аҵарауаҩ, апрофессор Шьалуа Инал-иԥа диижьҭеи 105 шықәса ҵит. Шьалуа Инал-иԥа инапы рылакны аетнографиеи аҭоурыхҭҵаареи жәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭақәа ҭиҵаауан. Иара убас аԥсуа литература аҿиара, аҭоурых. 1943 шықәса инаркны 1954 шықәсанӡа иҭыҵуеит раԥхьатәи имонографиа «Очерки по истории брака и семьи у абхазов» захьӡу. Ирҿиараҿы ихадоу аҭыԥ ааннакылоит «Ҩынтәны иҭыҵхьоу аԥсуаа» захьӡу имонографиа. Иара иазуҳәар ҟалоит аԥсуаа ирызку раԥхьаӡатәи аенциклопедиоуп ҳәа. Аибашьра ашьҭахь 1995 шықәсазы Москва иҭыҵит «Садзи» захьӡу ишәҟәы. Уаха Аԥсуа телехәаԥшра апрограммаҿы ишәыдаагалоит аҵарауаҩ Шьалуа Инал-иԥа игәаларшәара иазку адырраҭара. Ашәҟәыҩҩцәа реидгыла онлайн-конкурс рыланаҳәоит. Уаҟа иазгәаҭоуп аҭоурыхтә ҭыԥқәеи аҵараиурҭақәеи акультуратә хәышҭаарақәеи ирыдҳәалоу аматериал аизгара. Аконкурс рхы аладырхәырц рылшоит 15 шықәса инаркны 25 шықәса зхыҵуа рҟынӡа аҿар. Аконкурс амҩаԥгара азгәаҭоуп жьҭаара 15 инаркны ԥхынҷкәын мза 15-нӡа. Онлайн-конкурс анхыркәшахалак ашьҭахь, 10 мш ирылагӡаны аӡбаҩцәа алҵшәақәа рыларҳәоит. Еиҳа ирацәаны, насгьы ииашаны аҭакқәа ҟазҵаз иранашьахоит адипломқәа, иара убас аҳамҭақәа. Аконкурс зҽалазырхәырц зҭаху аматериалқәа аашәышьҭырц шәылшоит Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аелектронтә почтахь. Тҟәарчал ақалақь аҟны актәи арезерв хысратә полки Тҟәарчалтәи арратә комиссариати злахәыз аштаб аидкыларатә рҵарақәа мҩаԥысит. Сынтәа ари аус мҩаԥгатә жәларбжьаратәи аҟазшьа амоуп. Избан акәзар, уи иалахәуп абыжьбатәи арратә базеи, Нхыҵ Уаԥстәылатәи арбџьармчқәа рбаталиони. Жьҭаара 21 азы алахәылацәа дәықәлоит Ҵабалҟа, уаҟа иагьхыркәшахоит арратә рҵарақәа. Аҷкәынцәа аҿар алахәқәагьы рацәаҩны, иахьа ҿырԥштәны иаасырԥшыр сҭахуп аҩыза, Тҟәарчал ҳамбеижьҭеи, амыжьҭеи ҳаӡуан, азыҳәан ари бзиоуп даараӡа, ари ихәарҭоу усуп, иахьа имҩаԥырго, нас абри аҩыза, иахьа ара ақалақь Тҟәарчал, нас ахысрақәа ауаҵәы ирымоуп, убри даараӡа сгәахәуеит, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп иахьа абра иалахәу зегьы. Иацы рылаҳәара, реизгара, рҵақәа рыҭара ҳаман иахьа, иара ишыжәбо еиԥш, Тҟәарчалтәи аполк дара реидкылара, реизгара напы ҳаркит. Уаҵәы амҩа ҳақәлоит Ҵабалтәи ахысырҭатә полигон ахь. Уахь неиаанӡа араҵәҟьа еихшаны зегьы рҭыԥқәа, рыдҵақәа рыҭаны, еилырганы, баталионла, ротала рзыӡырҩра, реиқәыршәара ҳаҿуп, адҵа рыҭара. Амашьына хәыҷқәа, уазикқәа, џьыпқәа рыла еиқәиршәеит, 40 машьына еизганы ирымоуп. Ус иоуп, амашьына дуқәагьы, аидарақәагьы иланыҟәыргақәоит. Убригьы аԥшьара аҭаны ахәаԥшра макьана уахь ҳамнеицугьы ҳаабоит. Уи азҵаара гылоуп, нас дара рхымҩаԥгашьа, рзааишьа рақалақь, афырхаҵа ақалақь ҳәа изыԥхьаӡоуп, нас Тҟәарчал ишаҳдыруа, уаанӡагьы рџьабаа рацәан, иахьагьы реиҿкаашьа, рхымҩаԥгашьа аԥшьара уҭозар, даара ибзианы иазааит, иазныҟәоит хымԥада. Аҟәатәи афымцатә станциа аусбарҭа анапхгара ирыланаҳәоит жьҭаарамза 21, 13 сааҭ инаркны 15 сааҭ рҟынӡа имҩаԥгахуа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа инарымаданы, ақалақь иахьаҵанакуа ҭыԥқәак афымца лашарада ишаанхо. Уахь иаҵанакуеит Сахарови Гәлиеи рымҩадуқәа, Амҳаџьырқәа рыԥшаҳәа, Кәыӷәаниеи Ҷоҷуеи рымҩадуқәа. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, жьҭаарамза 21 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ихьшәашәарахоит, ашәшьы хылоит, ақәа леиӡом. Уахынла 8-13, ҽынла 14-19 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 20 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.